بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Aijja añára elmé nahór kawanin loiyóre bohós goríyum. Kuran edde hádis buzíballa, luga arabiyya buzíballa beci zoruri jinis. Zenilla uggwá insanolla háyate tákite matá zoruri, matá lazem. Héndilla luga arabiyya buzíballa, Kuran hádis lofos ba lofos garair sáñte buzíballa, e nahór kawaninore zanonnan endikka zoruri. Hétolla añára e elmé nahó inore zeddúr fari eddúr sobokon sobokon cúruttu lóti bittortib ín loiyóre bohós goríballa añára cesta goríyum aijjattú lóti. Te añára lamba cúra honó tofsil nogoríyum, sámainno sámainno tofsil goríyum. Añára ziyán maze túra tofsilor zorurot, yían maze tofsil goríyum, ziyán tofsilor zorurot no, yían tofsil nogoríyum. Añára fotóme kolimattú cúru gorí, bismillah hoiyóre. Aijja añárar fotóm sobok óibode kolima loiyóre. Kolimar maze tinnúa bohós baniyum. Ek nombor maze óilde kolimar taarif. Kolima hoóde uwá lofzore zibáre ekela maánalla bóli wada gorá giyé. Dui nombor bohós óilde kolimar aksam ar fottíyekor taarif. Kolimar tin kisim, isim, feél, hórof. Isim hoóde uwá kolimare zibá nizor maánagan nize buzáit faribó ar zomana fano zaibó. Zeénilla rojulun, kitabun. Dui nombor óilde feél. Feél hoóde uwá kolimare zibá nizor maánagan nize buzáit faribó ar zomana fa zaibó. Zeéne ki sami'a, doraba, yadribu, ere zomana asé. Tin nombor maze óilde hórof. Hórof hoóde uwá kolimare zibá nizor maána nize buzáit nofaribó ar honó zomana fa nozaibó, zeénilla min, ila, ine nizor maánagan buzáite ar uggwá kolima loi milonor zorurot óibo. Tin nombor bohós óilde fottíyek kisim, yáni isim, feél, hórofor alamat. Isimor alamot óilde 11wán. Ek nombor óilde cúruttún alif lam dahálon, zeénilla alhamdu. Dui nombor óilde hórofe jar dahálon, zeénilla niki bizaidin. Tin nombor óilde ahérottú tanwin ayon, zeénilla niki zaidun. Sair nombor óilde musnadil ayon. Musnadil ayon, yían ekkán isimor alamot. Zeénilla zaidun qaimun, zaidun musnadil ay, qaimun musnad, yáni mubtada hóbor. Ela musnadil ay ki ki wake óit fare? Musnadil ay wake óit fare de fael, naibe fael, mubtada, nawasikhul ibtidar isim. Nawasikhul ibtida hare hoó? Nawasikhul ibtida hoóde ziíne ibtidar amolore batil goríyore mubtada hóboror maze amol goríbo. Ibtidaye ze mubtadare rofa hóborore yó rofa de amol ekkán gore, e amol yíanore batil goríyore mubtada hóboror maze alok báfe ki goríbo? Amol goríbo. Endikka nawasikhul ibtida óilde sóuwa. Tinnúa óilde feélor bútottún, ar tinnúa óilde hórofor bútottún. Feélor bútottu ki ki? Afaale nakesa, afaale mukaraba, afaale kulub. Hórofor bútottu ki ki? Hórof mushabba bil feél, hórof mushabba bi laisa, laye nofi jinis. Iíne mubtada edde hóboror cúruttún aiyóre, ze mubtada edde hóboror maze ibtidaye amol goitto de amol ganore batil gorí, alok noiya gorí amol goríbo. Afaale nakesaye mubtada bare rofa dibo, hóbor gore nosob dibo, éilla afaale mukarabaye, ar afaale kulubaye amol goríbo noiya goríyore. Ar hórof mushabba bil feél, hórof mushabba bi laisa, laye nofi jinis, iíne alok alok goríyore ki goríbo? Amol goríbo. Isimor alamot ólor bútottún fañs nombor óilde muzafon. Zeénilla niki gulamu zaidin. Ela muzafor maze sairgán hotá asé abar. Ek nombor óilde hámica muzaf ilair mikká zagot óibo muzaf. Dui nombor maze óilde muzaf mukaddam óibo, muzaf ilai muakhkhar óibo. Tin nombor maze óilde muzaf ilaire jor dibo muzafe. Sair nombor maze óilde muzafor maze sairgán jinis mana óibo. Ek nombor maze óilde alif lam, dui nombor maze óilde tanwin, tin nombor maze óilde nune tasniya, sair nombor nune jama. E sairó jinis muzafor maze mana óibo. Honóttor maze muzaf cúruttu alif lam no óibo, muzafor cúruttu tanwin no óibo, ar nune tasniya no óibo, nune jama no óibo. Zeénilla niki gulamu zaidin. E gulamu zaidinor maze sairó jinis fa giyé. Muzaf ilair mikká ezafot óiye muzaf fa, ar gulam muzaf mukaddam óiye, zaidin muzaf ilai muakhkhar óiye, muzaf ilai zaidinore jor diye, muzafor maze tanwin no óiye, cúruttu alif lam no óiye, nune tasniya no óiye, nune jama no óiye. Isimor alamot ólor bútottún só nombor alamot óilde mousufon, zeénilla rojulun alimun, rojulun mousuf, alimun sifot. Sát nombor óilde tazkiron, yáni fuailun, fuaililun, fuaililun ozonor on. Ancto nombor óilde monsubon, yáni ahérottún yaye nisboti ayon, Bagdadiyun, ibá isimor alamot. Noi nombor óilde tasniyon, rojulani. 10 nombor maze óilde jamon, rijalun. 11 nombor maze óilde taye mutaharrakon, daribatun. Feélor alamot. Feélor alamot óilde anctowan. Ek nombor maze óilde kod dahálon, kod doraba. Dui nombor sin dahálon, sayazribu. Tin lombor saufa de halan, saufa yadribu. Sair lombor hórufe jazemon, lam yazrib. Fañs lombor zomire morfuye muttasilon, darabtu. Só lomborot óilde ahérottú taye sakine lahekon, darabat. Sát lomborot óilde amoron, idrib. Ancto lomboror modde óilde nehiyon, la tadrib. Tin lomborot óilde hórof. Hórofor alamot óilde isim ette feelor alamot ólor bútottún honó ekkán alamot fa no zannán hí hórofor alamot. Ei ottún zin isim ette feelor alamot beyan goijjé, honó kolimar mazé zodi e alamot ínor bútottún honó ekkán alamot fa no zadde óile hoó felainde íba hórof. Ar hóroforé sinonor cóhoz foddoti óilde, íbar bútore zodi honó zobana fa no zadde óile, ar íbaye zodi honó nizor maánagan nize bála gorí buzái no faredde óile, ar ottú boyan goijjé de alamot ólor bútottún honó ekkán alamot fa no zadde óile, íbare añára hórof hoói.